nigetha yumeri turafatana kapini na gibande giaku na tufisha twaku Kamau na gafisha no ginya kari sembo gibande giaku tondu nikio yota gwitunegera ka brother yaku twakinya kore tona gine kindu urafatana wareke gutunegera ri wi uraihuria kindu kia mbere no ginya osaine kindu gwito agreement sorry kindu gwito transfer no ri iriga ati turaruta kwi Golden Dream twekire gwe Kamau haha thini wa transfer ndire gukira nayo ri ikoragwo page ino ne ya Kamau page ino ege ne ya directors a Golden Dream ni na chairman bwana Kagoda ni ithu twi hau na tuga gusainira igacoka igasa certify no wakiri ya certify no wakiri ru niho igocoka ithi kure kwa land registrar no itara thi kwa land registrar ri no ginya muthie bodi Kamau bodi neki na bodi ithiagwo ri na bodi mukoragau bodi ni hindiria ithu turakwenderia mugunda no itago land consent board ati ni andu maikaraga thi makahetokia ati wiguithanirio uyu no nyita ni wama na board thiego kwa DC ni okoragwo munene ni horagwo ginya muhone chairman wa kundu kuu akahora muri kugatire andu aya ni ndamona ni kuri board ya kindu gwitwo ni kuri board thiego normal board na ni kuri board ino ige ya special board special board okiriha gundike na amount yayo no ni mwiragwo atiriri mwitwarei nigetha mugundo ucio ikarehe thina ri chairman ni akauga atiri andu aya ni ndamonire andu aya ni mokire andu aya ni ndimoi na kirore giki na maratathi maya ni mao board ri gwiraga ni toria thirikari ya kana security kana thirikari ri gatiriri reke tukorwo na nyumba 10 nigetha kuika numira mwana ugukorwo ageka mugaru na itura ri na matho ma itura riri tutanaba ukinyira cifuri aria mari tuithanagia gikaro kana gucanio yo ri ni ndo nyumba 10 nayo board ri ni athuri macaguragwo aitura riu aria moe gicigirira kiu for example board cia iria kure twendagia mona wa mature tuthiaga macinga okay tuhamwe tugakora anene aku tugakora munene ore wa county tugacoka tugakora athuri aitura athuri aya Kamau nio makui tondu nie wanyere ndire mugeni na gwitone Kiambu na ndirenda kwenderio ne Kamau ni ndingihota gutaukwa mutumia aku ni uriku na ciana ciaku ni iriku tondu wahota kundehera mutumia wa maigirira ndigeka ugu Kamau besha stire mundu athia akarogota muhiki na kwa kagwa na mutumia wake na kamhubega ona ukimugurira kiria ukimureka heka makeup ukamugurira kirinda kiraihu